Brother Romeo, kuv hais rau koj hais tias ua ntej vim college ntuj muab koj daim niag bachelor los yog whatever ntawd coj mus tom hoob nab na, thaum twg koj tso cov quav tsw tshaj plaws ces so pov tseg xwb tub, tsis tau quav dab tsi li yog. Yog tias kawm tas college es tseem tuaj hauv phau thoj no thiab xwb, qw los vab vab li nej cov ko haus cawv haus npias tas li ko xwb ces kuv hais rau koj tias muab koj daim nyuag quav dev uas xyov yog GED thiab los xyov yog dab tsi daim ntawd, so quav pov tseg xwb tub. Brother Romeo, ces cuaj hnub kaum hnub los koj tsuas khav koj tus kheej hais tias koj mas nim yog ib tug tub lag tub luag, koj mas nim muaj ub muaj no, mas nim muaj vaj muaj tsev los xyov yog whatever. Ntuj, nej nyob nram Hickory nram ko es kuv ntsia mas nej nyob tib cov nyuag mobile home xwb sav. Puas yog mas? Cov nyuag mobile home uas no ib thaum uas cov hurricane ya, hurricane tuaj ces twb tsis txog 50 mile per hour na, twb ua nej lub me tsev ya plaws rau saum ntsuab ntug lawm xwb na tub. Kuv tuaj txog nram uas North Carolina nram ko, kuv tuaj ntsia peb cov Hmoob nyob nram ko mas kuv mas pab tu siab kawg li. Tsis muaj ib tug uas yuav tau ib lub vaj lub tsev zoo nyob li lawm. Tib cov uas nyob mobile home ua xa na haib nyob tom tej xwb mas koj nkag mus txog hauv mas tej me tsev mas nyias li nyias, thaum yuav pw mas yus twb tsis tau luag thiab, ntshai tsam ces laib tuaj tsoo qhov rooj thiab. Nram North Carolina nram ko mas nws muaj cov redneck, nws muaj cov redneck coob li coob thiab. Nram North Carolina ces yog kuv nyob nrad ces kuv twb dab caj dab tuag lawm ntxov. Romeo na, kuv hais rau nej hais tias nej cov Hmoob nyob rau nram uas North Carolina nram ko mas kuv hais rau koj hais tias ntawm cov laus mas, ntawm cov laus mas tsis ua cas na. Cov laus mas lawv muaj qaib muaj npua, lawv laus, nej cov hluas ces kuv twb hnov hais tias muaj ob tug dai tuag nyob rau ntawm Hickory no na. No kuv hais rau nej cov tub hluas uas tab tom tuaj mus nyob ntawm ko haus dej haus cawv ntawm ko, ua zoo tsam ntsis ces cov redneck nyob ntawm ko tuaj ces nej ntaus tsis yeej na. Nej tab tom haus npias haus cawv qaug qaug thiab ces nej ua ntaus tsis yeej lawv thiab ces lawv xa nej pob kub o thiab na. Niam thiab txiv sawv los saib na, ua cas peb cov me tub ua cas pob kub o tas ho pob muag ntsuab xiab ces lawv mas paub tias, o, nag hmo yog redneck muab peb xyuas ntag, muab peb cov me tub xyuas ntag no ces thaum ntawd ces pab tsis tau thiab, vim yog tias nej tuaj mus nyob ntawm ko haus dej haus cawv ces no uas thiaj li mag redneck muab nej xyuas hauj lwm no na.